hukba hakba khaitini bo haino jungjal kwngma tongo mal matari thani bo jungjal kotono tongo aba haikino tiprasi city o hukba haba tainu hu khamplai bagi musuk rewi tongero tau bo tongjabai kho phiaba borni bisingo bo khokjakmani tabu yang yang Kwmakha se phaito mia horo haino hai Goinokni Musuk Kwmakha Mandai thanani bising khobjaknai Boisak Chandra Kamini Takhuk Malin Debbarmani nogo bini kinani Goinogono khawaitonmani Musuk Maktham hordi poro sikoro Kwmakha khengei saslap marglia phiaba tabo Musuk Maktham tongjamani kamajagei belakhena chasarara nangjak mokolomokri klaijak Takhuk Malin Debbarmani lukurokno nukhangke sahorani Kwmakha bir musukno tai hapangni bakhakti bahino tamkha kasuiman abono chaitonani bagi Kwmakha Kwprani Malin bisingtei tam bumtingka sala mapsuk langkha meso ani musuk kai Maktham talangkha kai horni barta unumani kai saimali horni barta thujak emne phung taita horni taita sungba saka sutnya ni apuru goinok khali nu khatasing bumte bumte musuk ni musuk gai Kwmakha beres Kwmakha ar kesak gai masa bese kotor tor kha morom tor kha 2 biani masa 3 biani masa kai beres to ungka 2 bosor boyas no matam para busak Chandra para PS ke baba khobjaksa PS nani thana to mandai bo khobjago kai agoni pore sing to patini bo thango mandai thana bake bese sal no ba mandai sala thana kai 3 kilometer 3 kilometer thana rogo jano kha thana to jano kha nin bo mukha Malin Debbarmani bobo haike khajak tongmani nin musuk yok jakda na goino khajak da Goinoko khajak tinta pala tinta khajak musuk kai totra khajak mamangani musuk kai totra khajak de tinta duri ka ta ekta durino traffic langka musuk simit lang otai kono ko langlia ja tabuk joro to musuk simin talangmani proman manka thana jano khana ni thana jano ka nang tabuk tamanai ang to ani musuk mankai ang to sajangmani to tabuk joro ani musuk to ni khus boro boro khajak tongmani musuk phunugla iko ani musuk kai aro masa aro kai beres pala beres aro kai pala dai aro kai lal dai kai orni no rasit lang makata orni no duita dekhoi kholo kai talang ha ta ekta na rasit lang ha